To było tak. Idę se. Mówię pacierz. Bo na ten przykład przedzwonili już na nią pański. Nocka też szła. Idę se. Aż tu słyszę. Głos. Nie głos. A Boga, myślę se, chrząka albo i nie chrząka. Klonąłem za się. Niczego nie widno. Cicho całkiem. Złe me kusi, czy co? Idę dalej. A że me z dziewką mrówki oblazły ze strachu, mówię se pozdrowienia anielskie. Chrząka znowu! Gdzie? Myślę sobie nic jeno swynia, albo zasiej prosiak. Zlazłem z dziebką w bok. Obejrzałem się. I uści, że coś gryzie za mną. Przystanąłem ja. Przystanęło i to. A białne, niskie, długie. A ślepia świeciły kiełś bika. Albo zgoła u złego! Przeszegnąłem się. A bo to wiadomo, co się po nocach tłucze? A wszyscy w Lipcach wiedzą, co na wilczych dołach straszy. Już ci, że prawda! Młodzi Kęsikana przychodził tam nocą! To go łapiła za grydykę! I tak rzuciło ziemię, i tak zbiło, że chłop leżał dwie niedziele! Objaśniła żona. Cichoj, Magnus, cichoj! Idę, idę, a to Ford lezie za mną i chrząka. A że to był rychtyk, miesiączek wylazł na niebo. To patrzę. A to ino. Prosiak! Niezłe! Oskniewałem się, bo co se głupi myśli? Straszyć? Tom rzucił nań patykiem i idę ku domowi. Prosiak Ford za mną. Kiej pies! To se idzie obok, to w las w kartofle dominikowej. Tu pysknie, tam pysknie i chrząknie i kwiknie, a nie ostaje ino za mną. Skręciłem na ścieżkę, prosiak za mną. Gorąco mi się zrobiło, wola Boga. Taka świnia, co to może nie świnia? Skręciłem na drogę wedle figury. Prosiak za mną. Ja bez rów. Ona za mną. Ja na mogiłki, ona za mną. Ja na kamionki. Ona kiej mi się nie rzuci pod kulasy. Rymnąłem kiej długi. Opętana czy co? Ledwiem się pozbierał. Ona kiej nie zadrze ogona i wskok przede mną. Ale że se zapowietrzona, pomyślałem. Ale nie uciekła. Ino wciąż przede mną leciała. Aż do samej chałupy, do samej chałupy, prześwietny sądzie. Aż do izby wlazła, a że drzwi do izby były wywarte, to i do izby poszła. Tak mi, Panie Boże, dopomóż, amen. A potem zażnęliście i zjedli, prawda? Rzekł sędzia rozbawiony. He? Zażnęli, zjedli? A cóż was robić mieli? Przeszedł dzień, prosiak nie odchodzi. Przeszedł tydzień, ani jej wygonić, bo z kwikiem wraca. Moja podtykała jej co mogła, bo jakże głodem morzyć może stworzenie też. Prześwietny sąd jest mądry. To sprawiedliwie se wymiarkuje, że co ja z nią biedny sierota miał zrobić. Nikt i po nią nie przychodził, a w domu bida. A żarła, że i dwie drugie tyle nie zeklają, co by uradzić? Miała ona nas, toś wamy ją zjadły. A i to nie całą, bo na wsi się zwiedziały, a Dominikowa poskarżyła, że to jej przyszła z sołtysem i zabrała wszystko. Wszystko? A cały zad to gdzie?
syknęła z powrotem Dominikowa. Gdzie? Spytaj ta się Kruczka i drugich piesków. Wnieśliśmy na noc do stodołki psy, że to czujne psie pary, a wrota były dziurawe, wywlekły i balce sprawiły moją krwawicą. Ale świnia sama poszła. Głupi uwierzy, ale nie sąd. A barana młynarzowi, a gęś dobrodziejowi to kto podkradł, co? A cięgiem co się na wsi komuś ginie, to gęsi, to kury. Ciągnęła nieubłaganie. Ty ścierwo! Coś ty robiła za młodu, a co i twoja jak na terazy prawia, to ci nikt nie wypomina. A ty kiej ten piec? Wara od Jagny, wara! Bo ci ten pysk tak spiera, że... Wara! Ryknęła wielkim głosem ugodzona jak w żywe mięso.